Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Ayyuhan nas ati'ullaha wa ati'ur rasul wa uli amri minkum. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, membandung puja bertanya puas kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana oleh Allah yang mantang nekubah kesempatan kepada kitanya memandung, sehingga dengan kesempatan tersebut, walaupun kesempatannya adalah tinggal sebentar lagi, si jam tu, si ura tu, ataupun bahawa seminggu, sepekan, yang namun cinta Allah kepada kitanya hamba belum tertutup apabila benar-benar kitanya ingin kembali kepada jalan yang sebenarnya. Selawat dan salam marilah saban-saban kitanya sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau yang telah mengubah pola fikir manusia dari pola fikir jahiliyah kepada pola fikir Islamiyah, dan juga beliau Allah mengutuskannya adalah sebagai rahmatan lil alamin. Kemudian selawat dan salam kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian yang keseimbang bahu seayun langkah dalam rangka membantu perjuangan Rasulullah untuk menegakkan agama Allah, yaitu agama yang hak, yaitu Islam. Innad dina indallahil Islam. Doa gedanya bersama kepada para alim ulama, baik ulama yang bertitel mutakaddimin, mutaakhirin, ataupun yang muktabar, yang menteng nasiro dua tu di hati bumi Allah, selaku lampu bagi kitanya ummah, selaku lampu bagi kitanya yang tahudib di akhir zaman yang penuh dengan kacau balau, ataupun dengan haba lain adalah dunia di ambang kiamat. Hormat dan ta'zim kepada gure-gure yang ada di sini dan yang ada di sekitarnya, dan terlebih ta'zim kepada guru yang kita bersama Imam Syekh, dan terlebih lagi kepada seluruh para tamu Allah yang kehadir pada tempat yang sangat mulianya. Tujuan dan maksud adalah untuk melaksanakan suatu kewajiban di atas jalan ainiyah, melaksanakan Jumat secara berjamaah yang insya-Allah sebentar lagi akan kita nyobut. Maka dalam kesempatan yang sangat singkat, walaupun singkat, mudah-mudahan jadi nasihat yang pertama kepada khatib sendiri dan kepada seluruh kaum muslimin, ma'asyiral muslimin yang di sini memandung khususnya, dan yang terlebih umum kepada mendengar melalui pengeras-pengeras. Hadirin kaum muslimin ma'asyirar rahimakumullah. Dalam kesempatan yang singkatnya, marilah saban-saban kitanya renungkan dan mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala tiap-tiap amalan yang kitanya puput yang kau likut, baik amalannya yang bahwa di dalam bulan Dzulhijjah yang ketiga minggu kau likut kitanya berkurban kepada Allah hanya karena Allah, kemudian menyumbangkan harta-hartanya dan amalan-amalan yang selain daripadanya.
Mudah-mudahan yang bahawa amalan putra manteng yang kata pelaku le katanya, bahawa amalan yang makbulah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mengharap hanya kepada Allah, bahkan merasa khawatir tentang amalan yang kalau dipubut puka diterima oleh Allah ataupun hana, itu merupakan adalah salah satu sunnah. Salah sabuh bahawa sunnah Nabi merasa khawatir hati, merasa ragu, merasa takut kepada Allah. Amalan yang kalau tak laksanakan, pukul amalannya adalah amalan yang makbulah ataupun amalan yang tanpa makbulah. Tak kalian lagi katanya yang bahawa benaat tingkat para perti katanya. Nabiullah Ibrahim adalah merupakan salah sidro mendapat titel kekasih Allah, Khalilullah, orang yang sabar, bapa yang sabar. Bahkan beliau adalah orang yang istiqamah, yang paling dekat dengan Allah. Bahkan beliau yang bawa orang yang terpilih di sisi Allah. Inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Ali Imran alal alamin. Salah sidra orang yang dipilih oleh Allah yang bahawa termasuk orang yang dekat dengan Allah, bahawa Nabiullah Ibrahim. Tapi di saat Allah memerintahkan kepada Nabiullah Ibrahim untuk membangun kembali Kaabah, leh hancur sesudah banjirnya Nabiullah Nuh, rata dengan tanah. Kemudian Allah memerintahkan kepada Nabiullah Ibrahim untuk pegat kembali Kaabahnya. Sesudah melesaikan Kaabah dengan Nabiullah Ismail, kalau pegat Kaabah, amalan yang pertama yang dilaksanakan oleh Nabiullah Ibrahim adalah bukan merasa bangga karena kalau dilaksanakan perintah Allah, bukan merasa dirinya lebih hebat karena mampu melaksanakan apa yang Allah perintahkan. Tetapi Nabiullah Ibrahim bakwatenya yang bahawa oleh nepegat Kaabah, amalan yang pertama goknyan pubut adalah Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim. Langsung menadahkan tangan kepada Allah, mengharap kepada Allah karena rasa khawatir apakah perintah Allah yang dilaksanakan oleh Nabiullah Ibrahim diterima oleh Allah ataupun hana. Maka Al-Quran dalam surat An'am menjawab dalam ayat 160, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim. Ya Allah, nerima amalan yang kalian lakukan. Kemudian keluarganya Nabiullah Ibrahim, orang yang terlebih di sisi Allah. Bahkan beliau adalah orang yang termulia ba Allah. Bahkan beliau adalah kekasih Allah yang paling dekat dengan Allah, yaitu Nabi katanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Rasulullah yang bawa Nabi Muhammad, orang yang dipemulia oleh Allah. Dumna tingkat kepemuliaan Nabi oleh Allah. Salah satunya yang bahawa Allah Ta'ala memuliakan Rasulullah di saat memanggil Rasulullah, Allah tanpa pernah nehoi ya Muhammad. Tapi menyenehoi nabi-nabi lain yang selain daripada Nabi Muhammad, Allah langsung memanggil dengan namanya. Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah. Watenhoi Nabi Adam langsung na Adam nekun. Kemudian yang bawa onhoi Nabi lain.
Ya Ibrahim, kad saddaqta ru'yah. Tetap nahai Nabi Ibrahim nahai. Awatan nahai Nabi lain, ya Musa la takhaf. Bawatan nahai Nabi lain, ya Yahya khudil kitabi biquwah. Ya Zakaria, inna nubashiruka bil ghulami ismuhu Yahya. Jadi awatan nahai nabinya iaitu Muhammad, bahawa Allah memanggil Rasulullah karena memuliakannya, orang yang paling dekat dengan Rasulullah, bahawa tenhoi ya ayyuhan nabi. Ya ayyuhan nabi nahoi. Ya ayyuhal mudammil qumil laila illa qalil. Ya ayyuhal mudassir kum fa'anzir. Jadi di saat Allah memanggil Rasulullah, kekasihnya Allah tidak pernah memanggil oleh Allah Subhanahu wa taala yang bawa dengan namanya ya Muhammad dengan memakai ya nida. Antum pernah? Kecuali baru nuhainan Muhammad oleh Allah untuk menyampaikan risalah dan nubuah dan kerasulan Nabi. Baru nahai wama kana Muhammadun illa rasul. Awate menyampaikan nubuah ataupun bahawa risalah, baru gehoi bahawa ya wakan makana Muhammadun illa rasul. Ataupun yang bawa awate nahai li Nabi abdakar awate nahai li Allah, makana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakina Rasulullah wa khataman Nabi. Tapi Rasulullah wateleh nepubut amalan orang yang paling dekat dengan Allah, orang yang bahawa tanpa keraguan untuk diterima amalan oleh Allah, bahkan orang jaminan surga sama Allah. Tapi beliau oleh melaksanakan amalan di dalam hadis riwayat yang bawa Imam An-Nasai ataupun bahawa gekun di sinan, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Memohon kepada Allah wa amalan mutaqabbala, meminta kepada Allah yang bahawa untuk diterima amalan. Orang yang paling dekat dengan Allah, kekasih Allah, orang yang akan dijamin surga oleh Allah, tetapi di saat melaksanakan tiap-tiap amalan tidak pernah merasa dirinya paling hebat, tidak pernah merasakan bahawa akulah, ataupun tidak pernah merasakan dalam hatinya bahawa amalannya yang terlebih bagus dibandingkan orang lain. Maka tawadhu, merendahkan hati, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar amalnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan yang bahawa kita nyo lagi nyanci. Tanya uronyo Nabi kon. Kekasih Allah tika golom tente. Urang alim pi golom tente. Baru beo tapubut amalan seolah-olah ambo laudang. Lain kapiting semua. Tanya orang udung tentang lain madung biang bakawi gop. Nyo si put nyo ke apabila itu meduk dalam hati katanya orangnya. Iblis malim ti. Ana pule tiap tegan ke iblis. Tapi ke urang madap, urang menghargai urang lain, bahkan urang yang tawadhu lebih penting untuk dihargai. Hadirin kaum muslimin ma'asyiral rahimakumullah. Bahkan tak pegah menanli katanya. Karena tiap-tiap amalan yang kata pelaku dia katanya, apabila Allah akan menerima amalan tersebut, amalannya adalah amalan yang makbul di sisi Allah, itulah urung-urung yang beruntung di sisi Allah. Hana sia-sia putra yang kata pelaku dia katanya. Dalam bulan Dzulhijjah, basiplu Dzulhijjah yang bahawa ataupun dalam bulan haji, Allah menyarankan ataupun Rasul yang bawa menyarankan kepada umatnya untuk bersedekah.
Salah satunya bahawa sedekah adalah mereka menyembelih kurban yang kalah tak pelaku oleh kedanya. Nyan putra yang kata pelaku oleh kedanya nyan baik kurban ataupun harta kedanya yang tak sumbangkan kepada para yatim piatu, Allah tidak akan tinggal diam. Dalam artinya kita sedang menjual beli dengan Allah yang akan dibeli oleh Allah Subhanahu wa taala dengan harga yang paling mahal. Allah nepegang dalam Quran, man jaa bil hasanah, so mantong yang perbuat satu kebaikan, asyru amsalihah, akan gebi balah 10 oleh Allah. Tengok, paling kurang akan gebalah 10 sabah kebaikan, paling kurang 10. Man bahkan sampai 700, bahkan sampai berlipat ganda lebih daripada 700. Allah yang bawa dijawab dalam Al-Quran, dalam surat Ali Imran, yang bawa perhatikan dalam surat dalam Al-Quran, dalam surat yang lain daripada Ali Imran, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Si barang kata misil ataupun tamsil, orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Sebahagian para ulama mentafsirkan pada jalan Allah, pada jalan-jalan yang mendekatkan diri kepada Allah. Sebahagian itu hanya untuk jihad di jalan Allah. Nyan pegah li Allah di sinan yang bahawa kamasalin habbah, persih kai pula sinu biji-bijian. Kai pula biji-bijiannya anbatat sab'a sanabil, yang akan tumbuh sinu biji-bijiannya akan itimah 7 buah cabang. Fi kulli sunbulatin, pada tiap-tiap cabang yang 7-nya, mi'atin abbah, akan tumbuh 100-nya biji. Maka terbayangkan lagi tanya, 1,000 rupiah tam sedekah bajalan Allah. Kasaban lagi tak pula tiba bak kaya, yang bak kayanya akan ditimah 7 buah cabang. Dalam tiap-tiap cabangnya akan itimah anu 100 anu. Maka jumlah haji yang 1,000 bunuh 700 ribu. 1,000 tajuk bak jalan Allah, 100 ribu bahawa Allah balah. 10 ribu tajuk bak jalan Allah, dumna ke Allah balah. Mamnya tajuk tabah 5 tengku, nya tabah 5 berarti aku tak baca dalam ayat yang beserta hadis yang lain, berarti tengah di akhirat yang bawa 700 bah 5. So pegah manggilnya Nabi. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadza fi sabilillah. Jidau raga mija Rasulullah, ya Rasulullah, nyompat lumolun tabah ataupun unta ataupun bahawa binatang yang lain lunjuk ya Rasulullah bajalan Allah. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka jawab di Nabi bahawa tanya la ka biha sab'ami'atin yaumal qiyamah. Gata tengah akan pulang untanya oleh Allah bauro akhirat 700 boh. Yang sahih. Itu ibu kami tanya pesantren gaya bukan anak-anak sahih hadis. Maka oleh karenanya itu perleh katanya orangnya yang tak sumbangkan pada jalan Allah, bahkan yudha wallah yudha'afu liman yasha, akan lebih daripada 700 gandanya. Makanan yang tanya bi orangnya kepada fakir, harta yang tanya sumbang orangnya bajalan Allah ke fakir dan miskin, nyan memandum tingah Allah Subhanahu wa taala akan gebi balasan di akhirat. Wasari'u ila maghfirah, lari bersegeralah kamu kepada ampunan min rabbikum, daripada Tuhan kata. Wa jannatun, surganya adalah arduha lebih luas minas sama'i wal ard, daripada langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, kesawat teman surganya yang disediakan oleh Allah kepada urung-urung yang takwa.
Siapakah orang yang takwa? Allah menjawab pula dalam Al-Quran yang bahawa alladzina yunfiqu fis sarai wad dharai. Orang-orang yang menafkahkan hartanya di saat lapang dan di saat sempit, ataupun di saat keramaian, ataupun di saat dalam kesunyian. Kepada mereka itulah yang surga yang seluas langit dan bumi, termasuk salah satu hamba Allah yang disediakan surga yang paling hebat. Hadirin kaum muslimin ma'asyirar rahimakumullah. Diingat lun yang bawa na dalam satu hikayah. Bahkan terjadi bak masa yang bawa Abu Abdurrahman Abdullah Ibnu Mubarak, salah sidra ulama fiqih beserta yang bawa orang alim hadis, yang lahir pada tahun 1018, kemudian wafat beliau tahun lahir beliau adalah 118 Hijriah, kemudian wafat beliau adalah 180 Hijriah. Di saat beliau yang bawa nejak Mekah ataupun bawa naik haji, oban naik haji, kerana disebut dalam sebuah kitab yang bawa beliau tugas mata tun tunyo haji, tun ke berjihad. Tunyo haji tu ke berjihad ataupun berniaga. Leh melaksanakan sebahagian rukun haji, kemudian tengok di samping Kaabah. Istirahat siat. Tengah beliau yang bawa istirahat, sang-sang yang bawa nekalan turun dua-dua para malaikat yang berbincang, yang berbicara tentang urang jamaah haji. Kun malaikat yang pun nyotunyo urang haji 600,000. Tapi sayang mesti draw watang keterima di Allah. Oban gedengannya le Al-Mubarak langsung gemetar. Pakon tingat kepada orang-orang ipu tapat pek. Itabung pek. Menancik lon tapi hana keterima oleh Allah. Kemudian yang bahawa gitu, oh tidak tu malaikat. Tapi tidak orang yang kemakbul haji di sisi Allah. Tapi ji hantar hana ijak wajib. Yaitu Ali bin Muwafiq di daerah Damsyik. Ji diterima haji oleh Allah dengan berkat haji ji, bahawa ubena para jamaah haji 600,000 mandum diterima oleh Allah. Baru senang ke Al-Mubarak. Oban jaga Al-Mubarak langsung nepubur rukun haji. Kalau nepubur rukun haji langsung nuwa rumah. Nuwa rumah langsung niat setot. So yang bahawa Ali bunuh. Niat setot tu ngutu mai. Rupa ji gonyan sidra urang tukang cop ipatu bak kelimong. Gepegah gawi berita. Ya Muwafiq, lun kalan kata yang bahawa hanya haji kata yang diterima oleh Allah, yang bahawa lam tunyo lun ucapkan rimawan terima ngasih gara-gara kata haji-haji lun terima oleh Allah. Tu kerja ke urang menang. Pakang terima haji lun mulun jatah. Rupaji dalam arti kata gepegah tiga tu memang laginya pansan ke Al-Muwafiq bunuh. Sambil gemau egonya. Oleh boleh daripada pansan kita yang bawa le Al-Mubarak, ya Muwafiq, amalan putra yang tak berlaku dikata sehingga Allah diterima haji kata, bahkan kata mutajaat. Dijawab dia Al-Muwafiq, lun bahawa lun kerja selama 40 tahun. Lun cop-cop sepatu ataupun lun pegot-pegot sepatunya. Kemudian lun tamong peng siura karena rindu lun ke Kaabah. Di saat lun dengar labbaik Allahumma labbaik, hati lun menangis gemetar karena cinta lun kepada Kaabah.
Sehingga ban kana selama 40 tahun lun pusapat pengnyo. Kana peng lebih kurang leher tu 50 dirham. Lun nak jak waji dengan urang rumah. Bak wate katruh musim haji kena jak waji kebetulan yang bawa urang di samping rumah lun naik tagun makanan sehingga mubai kena rumah lun bawa tenyan rumah lun dalam keadaan mume maka hawai makanan nyan li rumah lun. Lunjak rumah urungnya le atanyang le alake biuk jawaban urung buno. Ya muafik makanan yang kalang kamu tagunyo halu ke kamu harum ke kata. Sehingga hirun al muafik buno. Pakai mana? Ya muafik anak lon yang 4 yatim. Kal selama leurau hantom pernah makanan. Bahkan lun pengut, lun tagun pulain supaya haji tengut daripada kelaparan. Tapi bak lun jak-jak lun tumai bangkai kelidai. Lun tagun. Sehingga lun bi kepada anak-anak yang lebohnya. Karena pakon supaya haji bawa merasa kenyang, merasa nyaman seperti anak-anak yang lain. Maka makanannya adalah ke kamu hana prakun kamu halu ke gata harum. Di saat kedengannya oleh Al-Muafiq tergetarlah hatinya. Gua rumah bagah-bagah bawa gebite bawa rumah ubena peng yang jatah kena jak waji buno langsung gujuk kepada kebutuhan urun fakir buno. Kebutuhan anak yatim buno. Kebutuhan bahawa janda buno. Maka dengan sebabnya ke Al-Muafiq terhitung kepada Allah yang bahawa urang yang makbul doa. Sehingga nyan pun salah satunya bukti Rasulullah mengatakan ana wa kafilatul yatim fil jannah hakata. Urang memelihara anak yatim, urang yang menjaga fakir miskin nyan tingah lam syurga hakata. Laganya lagi jaro tengah menjaro tunjuk ngelun tingah lam syurga. Itu adalah perkataan Rasulullah riwayat Imam Al-Bukhari. Hadirin kaum muslimin ma'asyiral rahimakumullah. Haji perlai afdal, jihad afdal, tapi ada amalan yang menghantarkan kita lebih afdal. Dalam artinya tetangga gedanya fakir miskin yang nak di samping rumah gedanya anak yatim, berjihadlah untuk mereka, bantulah mereka. Karena Rasulullah nyan adalah termasuk urung-urung yang gerindu oleh Rasulullah singoh di dalam syurga. Rasulullah rindu kepada urungnya kan uronyo mantang kepegah le urung. Serto yang bak seribai put retuh sekian hijri perakon hijriyah kangen tanya Rasulullah tingat kepada kita. Cinta kepada katanya ummah. Sehingga Rasulullah dengan duduk dengan para sahabat nekun li Rasulullah ana mustakun ikhwani. Lun cukup rindu lun kepada saudara-saudara lu. Cukup tinggal lun kepada saudara-saudara lu. Ucapan Rasulullah di saat nyan bawa teh air mata dalam keadaan berlinang. Gekun li para sahabat. Alasna ikhwani ya ikhwanik ya Rasulullah. Pukul kamu kan saudara drone ya Rasulullah. Jawab di Nabi bawa tenyan bal antum ashabi. Gata adalah sahabat lu. Kencara lu. Ikhwani man lam yarauni. Saudaraku adalah manusia. Hamba-hamba lam yarauni tidak pernah melihat wajahku. Saudara lun adalah urang yang hantam pernah ikalan lun. Urang yang hantam pernah hidup saja lun. Urang yang hantam pernah bahawa bertatap muka dengan lun, pajuh hidangan siga dengan lun, berjamaah hantam pernah dengan lun. Hantam ikalan kiban warna lun, kiban kulit lun. Walakinnahum yu'minu bi. Tapi mereka itu beriman kepada aku. Awaknya ni turut sunnah-sunnah lun. Awaknya tantang pernah hikalan lun. Tapi awaknya cinta kepada lun.
Awaknya tentang pernah ikalan wajah lun tapi awaknya sayang kepada lun. Awaknya tentang pernah bahawa berjuang dengan lun tapi awaknya sayang kepada perjuangan lun. Awaknya yang bahawa tentang pernah ipajuh hidangan kepada lun tapi awaknya yang bahawa cukup cintai sayang kepada lun. Walakinnahum yu'minu bi, mereka itu beriman kepadaku. Awaknya disayang putra yang lum sayang. Maka mudah-mudahan yang bawa gedanya yang na di sini memandum khususnya dan umumnya kepada seluruh kaum muslimin di akhir zaman adalah termasuk hamba-hamba yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah rindu kepada kita. Kalau Rasulullah yang bahawa rindu kepada kitanya, mengapa kita tidak mau menjemput rindunya Rasulullah? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala, inna a'tayna kal kausar, telah memberikan kelebihan-kelebihan kepada Nabi, kepada kitanya. Harta Allah bi kepada kitanya. Kesenangan Allah bi kepada kitanya. Bahkan segalanya Allah sudah cukupkan kepada kitanya. Mengapa? Ada sebahagian manusia-manusia yatim piatu, para miskin yang adalah tanggung jawab kitanya bersama. Maka apabila yang bawa terlaksanakan lagi, mudah-mudahan yang bawa amalan kitanya adalah singoh di akhirat, adalah amalan yang makbulah. Rasulullah cukup cinta kepada kita. Hantam pernah Rasulullah ni benci kepada kita. Padahal dumnai benci Rasulullah li umat, tapi Nabi tantam pernah dibenci umat. Di saat Rasulullah bawa di Taif, waktu itu Rasulullah Taif ni fikir sambutan yang terlebih baik, tetapi penduduk Taif bahkan menghina Nabi, mencaci Nabi. Bedaan kitanya para manusia, para malaikat pun marah kepada penduduk Taif. Sehingga nikun, ya Muhammad, tabidin le kata kepada lun uronyo, kamu duanya penjaga gunung Taif akan merhom di atas penduduk Taif karena kadihina kata. Apa jawaban Rasulullah? Lah. Baik wahai para malaikat. Arju an yakhrujallah min aslabihim man ya'budullah wahdah wa la yusyrik bihi syai'an. Jangan ya Rasulullah, wahai para malaikat, aku berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yakhruju, mengeluarkan min aslabihim, daripada keturunan-keturunan mereka penduduk Taif, urung-urung yang beriman kepada Allah, urung-urung yang tidak memusyrikkan Allah. Maka apa yang terjadi di saat wafat Rasulullah, wafat Nabi, adalah ada sebahagian manusia yang berlomba-lomba untuk kemusyrikan, baik perbuatan ataupun i'tikad, kecuali leboh nanggro yang hana musyrik di saatnya Madinah, Mekah dan negeri Taif. Hadirin kaum muslimin ma'asyiral rahimakumullah, mudah-mudahan jadilah selaku nasihat yang singkat kepada kita bersama. Dan tiap amalan yang kita kubur, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menerima amalan kita. Amin ya rabbal alamin.